Dawai, Cousin. Dawai, Alter. Dawai, dawai. Oh, Jesus, nee. Euer altes Bett quietscht. Wir legen euch in ein neues. Eure Klamotten sind von vorgestern. Wir sorgen für den neuen Style. Euer Laptop ist noch designt vor Windows 95. Wir besorgen neue. Das Jahr fängt gut an. Der RBF. Dawai, dawai. Jesus, nee. Kurwa. Komm, auf. Komm, auf geht's. Dawai. Jesus, ey. Kurwa. Auf geht's. Alaska fahren, Kieferhole. Zum Alaska fahren. Gib uns Zeit, Kieferhole. Und dann bin ich dort noch gleich in der Wasgau. Es ist kompliziert. Ich bin in der Wasgau gleich, bevor ich heimfahre. Weil ich, es ist, Alter, halt's Maul! So. So, sind wir da. Sind wir jetzt mal, sind wir schon da, Wasgau. Ja. Jetzt muss ich gucken. Wir sind neu auf der Wasgau. Das ist, mal gucken, wo ich parken kann. Ich bin eh net lang da, ich bin eh net lang am Ding. Wie heißt's? Ich bin eh net lang fort. Ich bin eh gleich wieder da. Warte mal. Ich da, ich sofort mal. Also, durch, dann kann ich, brauch ich net rückwärts rausfahren, weißt? Jetzt ist nicht. Kurz zurück, Kurwa. So. Jetzt sind wir da. Heizung aus. Radio mal aus, alle hopp. Warte mal, Heizung. Ja. Da jetzt so. Zack, da sind wir da. Hier ist es, ne? Filmt's noch? Ah, jo. So. Sind wir mal da. Wasgau. Kurwa, nochmal Maske mitnehmen. So, das war's. Ein kleines Video. Kurzes Video mal wieder. Das erste Video in dem Jahr. Alla hopp. Mal. Machen wir noch kurz. Moment. Kurz noch. Lenkradschloss noch neu. Warte mal. Oh, Kurwa. Falsche Schlüssel, Kurwa, falsche Schlüssel, Kurwa. So, warte mal. So. Alla hopp dann. Wo sind wir da? Im Wasgau. Zu der Karre. Karre zu, so. Karre zu, alla hopp. Und noch Kippe hole, dann fahr ich heim. Noch Reval hole. Fahr mer heit und morje. Und dann fahr mer wieder heim. Hopp, alle, ich wünsch euch was. Servus, bis zum nächsten Mal.